Okay, I'm waiting. Oh, okay, now it's recorded as well. So we can start. Okay, good evening, everyone. How are you all doing? Is it a good day or is it a bad day? How about the day? Yes? What about your day? Are you enjoying today? Or like, yes? කොහොමද අද දවස? How about your day? Okay, it's a boring kind of day. Okay, so why is that? Why is it boring? It's a good day. Wow, that's really good. හරි තව. It's a good day. It's really good. Okay, what else? Okay, you're feeling good today. Okay, it's a very nice day. Wow, it's a good day. I feel sleepy. Okay, seriously. Okay, you feel very sleepy. It's raining all day. Okay, for us today it's not raining. But that day it was raining for us. Today it's not raining for us. Cooking. Okay, fine, fine. Okay, the day was a bit boring because of rain. Just because of rain. Okay. Is that so? It's a very tired day. Okay. Hmm. Different answers there are, no? Okay, fine. But most of you told me like it's a good day. Okay, that's nice. And my day, it's also good. Okay, it's also good, not bad. Yeah, so yeah, since it's Saturday, I'm also a little bit free. Then it's a kind of good day for me as well. Just like, but here we don't have rain today. අද අපිට වැස්ස නැහැ. It's not raining here. Okay, fine. හරි. Then shall we start the class? Are you ready? Are you all ready? Yes, we are ready, right? So students, we started today at around 8:38. Okay, so it's better, no? So what's your idea? Because we thought to start it at around 7:30. හැබැයි සමහර අය request කරලා තිබුණා 8 වලට කරමු කියලා. ඒ නිසා තමයි එහෙම කරේ. So how do you feel about it? Is it okay for you? Okay the? Yes, it's okay, right? For everyone, 8 is better, no? Ah, okay, huh, that's fine then. Yes, very good. Then we can start the class. Okay. Yes. Okay, fine. Good, good. Nice. Sorry. Then we'll start off with the class students. This time is better. Yes. I also feel it like that this time is better. Yeah, we'll move on to the warm-up task first. Okay. Yeah, so this is the outline today. අද අපි මේ කරන outline එක. So we have to start with the warm-up task. අපි ඉස්සෙල්ලාම වෙනද වගේ පොඩි warm-up task එකක් කරනවා. ඊළඟට මේ ටික තමයි අද උගන්වන්නේ. කලින් ඔයගොල්ලන්ට එවලා තිබුණා මං හිතන්නේ. Asking questions. Questions අහන විදිහ උගන්වනවා. ඊළඟට ස්පීකින් ක්ලාස් එකනේ. ඔයගොල්ලන්ට මේවා ප්‍රැක්ටිස් කරන්න පුළුවන් මිස් දර්ශි එක්ක. මිස් දර්ශි තමයි ඔයාලගේ ස්මෝල් ගෲප් ඩිස්කෂන්ස් වලට හෙල්ප් කරන්නේ. Miss Darshi also a lecturer. Okay. She will help you for that. Okay, I am teaching the spoken part. You are going to practice it with Miss Darshi. Okay. ඒ නිසා දැන් මම කියලා දෙන spoken parts ටික theoretical parts ටික හරියට ඉගෙන ගන්න. If you have any questions, just ask because you are going to practice it with Miss Darshi. Practice කරන්න යන්නේ ඊළඟට. ඒ නිසා දැන් හොඳට අහගෙන ඉන්න ඕන. මොකද මේ ටික වැදගත් නිසා. Okay. And other one is talk about what you love. Okay, there are different methods of talking about this. ඒ කියන්නේ අපි හිතන්නේ I like to eat chocolate. ඒ වගේ පොඩි පොඩි දේවල් නෙවෙයි. අපිට තව ටිකක් වෙනස් විදිහට කතා කරන්න වෙනවා. Talk about what you love. Okay. ඊළඟට there is a small dialogue, පොඩි dialogue එකක් තියෙනවා. We are going to do that as well. Okay, so the last one is Q&A. වෙනද වගේම ඔයගොල්ලන්ට තියෙන questions අහන්න පුළුවන්. Okay, that's how we are going to do this. Okay, hope the outline is clear. මේ ටික තමයි අද කරන්නේ. Self introduction එක අපි හෙට කරමු. මොකද I feel like it's better if I can do this today and move on to the self introduction next day. Okay, හරිනේ. එහෙනම් yeah, we'll move on to the warm up activity. Okay, so now you have to give me answers. Okay, you have to give me answers. Okay, one by one you have to give. Where do you usually study? Yes. So today's warm up task is about studying. Study කරන එක ගැන තමයි අද warm up task එක තියෙන්නේ. So first one, yes, where do you usually study? Okay. Yes, where do you usually study? Any answer? Nothing there. Where do you usually study? In bed,. At a desk. Okay, what's the place? Okay, නෑ, you can you can use anything, okay? කැමති එකක් use කරන්න. I have given only two examples here, but you can use anything, okay? In bed at a desk කියන එකම නෙවෙයි, you can use anything you like. Okay, I just gave you some examples. මම නිකන් examples දෙකක් දුන්නේ. You choose what you like there. Okay, at a desk. Okay, fine. Yes. Okay, then at my study table. Okay, very good. Then, when do you usually finish your homework? කොහොමද homework ඉවර කරන්නේ? Early the last minute? Are you a last minute person or a kind of early person? අවසාන මොහොතේද හැමදේම ඉවර කරන්නේ නැත්නම් කලින්ද? Yes. Okay. Okay, to be honest, මම ටිකක් last minute. Okay, when I was doing my A levels, early, එතකොට මං early, හැබැයි after my bachelor's, then degree එකෙන් පස්සේ නම් දැන් last minute. Okay, yes, ඒක වෙනස් වෙලා තියෙන්නේ. Okay, fine. Yes, so for me now that's last minute. I'm a last minute person. Okay, then what do you eat while studying? Yes, what do you eat while studying? Nothing. Ah, what? Chocolates, dark chocolates. Okay, very good. What else? What else you eat? Coffee. Ah, that's about drinking, ne? Acharu. Acharu in the sense, what do you mean by in English? Pickles, no? Okay. Yes. Okay, Nescafe. Oh my God, you have very fancy things, no? Okay. Then, okay, very good. Tea. Okay, that's good. Nothing, I can't eat something during studying. Seriously. Okay, මට නම් මොකුත් කන්න බැහැ. මටත් එහෙමයි. I also feel like that. Hot chocolate. Okay, very good. Then, what do you usually do on your phone while studying? Yes, මොකද්ද කරන්නේ ෆෝන් එකෙන් නම් සාමාන්‍යයෙන් ස්ටඩි කරද්දි? Switch off it the, make it silent ද කොහොමද? Okay. Ah, you put airplane mode there. Okay, good. Uh-huh. Okay. Yes. Switch off. Uh-huh. Okay, switching off. That's also good. Uh-huh. Silence. Okay, I use an app called Opal. Opal කියලා app එකක් තියෙනවා මං ඒක use කරනවා. Okay, fine. Nice. Good. Okay. Then other thing, how do you write your notes? Neatly or messy? How do you write your notes? Neatly or messy? Neatly. Messy කියන්නේ අවුල්. Okay. Yes, I'm going to teach all these words to you. Okay. Then no worries. But I'm just asking questions. Okay. Messy means that's about අවුල්. ඒ කියන්නේ ඔහෙ එහෙන් මෙහෙන් ලියන්නේ. So that's about messy, right? Okay. It depends on the mood. Seriously? Okay. Yeah, that's also correct. No? Messy or neatly or yeah, you can write. Okay. Then the other one is, when do you usually study? Morning time or night time? So we have some people, we call them as early birds. Early birds ලා කියන්නේ that's about they just wake up early in the morning, ගොඩක් උදෙන් ඇහැරෙනවා, ඊළඟට උදේ පාඩම් කරනවා. ඊළඟට night owls උත් ඉන්නවා. Night owls කියලා කියන්නේ that's about the people who study at night. Okay, so which category do you belong to? ඔයගොල්ලෝ ඉන්නේ මොකේද? Early birds the night owl the? Yes, I can study during night time. Okay, not morning. I'm not a morning person. Okay, morning because it's easy to understand. Yes, that's correct. Okay, study in the morning is really good, but I can't. Okay, I'm a night owl. Okay, very good. Most of you are morning people, right? Okay, that's also nice. Then the last question, what do you listen to while studying? Music or nothing? Or what's your idea? What do you listen to while studying? Okay, nothing. Okay, seriously, nothing because it's disturbing. Okay, sometimes I use that work with me, that some YouTube channels, they are work with me or something with the sounds and everything. Sometimes I use that, but yes, okay, fine, very good. Okay, so you have given me some nice answers. And that's all about the warm-up task. Then we can directly move on to today's lesson. Okay, so since we have done the warm-up task, now we can move on to that. Okay, so this is about today's lesson. As I told you earlier, I'm going to teach you about asking questions using do you and are you. අපි අද ඉගෙන ගන්නේ කොහොමද do you use කරන්නේ, are you use කරන්නේ, ඒකේ difference එක මොකද්ද කියන එක. You can just practice it with Miss Darshi. අපිත් අද practice කරමු, even though this is the theoretical class, මේකේ theory එක ඉගැන්නුවත් අපිත් practice කරමු. Miss Darshi එක්ක small group discussion එකෙත් ඔයගොල්ලන්ට practice කරන්න පුළුවන්. Now just listen to me. Okay, you have to give me the correct answer. Okay, so the first thing, මම teach කරන්න කලින් මේක අහනවා question එක. Are you tired? Do you tired? What is the correct one? As you feel. Okay, you just give me the answer as you guess. Guess කරලා කියන්න මට. Do you tired? Are you tired? What's the correct answer? Yes. You have, like, if it is do you tired, you have to put T there if it is correct. Do you tired කියන එක හරි නම් T කියන්න. වැරදි නම් F කියන්න. Okay, that's what you need to do. So, do you tired? T the F the? Okay, you think that is false. Okay, yeah, so most of you are typing F. Then I would also type F there. Okay, then are you like coffee? Are you like coffee? What is the answer? Are you like coffee? Yes. Are you like coffee? Okay, false the. Okay, fine. Then are you happy today? Yes, are you happy today? What's it? හරිද වැරදිද? නිකන් කියන්න හිතලා. Okay, just guess and tell me. If I ask you to guess and tell me, guess and tell me කියන්නේ මට guess කරලා කියන්න. That's it. Guess and tell me. Guess කරනවා කියන්නේ අපි නේද? Okay, guess and tell me. Are you happy today? You are happy thing. Anyway, I am asking you whether this sentence is correct or wrong. Question එක. Okay, හරි නේද? බලමු. Then, do you sleepy? Do you sleepy? Or are you sleepy? What's the correct answer? Okay. සමහර අය කියනවා හරි කියලා, සමහර අය කියනවා වැරදි කියලා. ගොඩක් අය කියන එක තමයි මම ලියන්නේ. Majority එක. So, do you sleepy? වැරදි කිව්වා ඔයගොල්ලෝ. Then, do you ready? Yes, do you ready to the lesson today? Okay. False the. Seriously? Okay. Yes, so most of you are typing false. Okay. Wow, good. Yeah, so these are the answers given by you as a class, right? Do you tired? වැරදි කිව්වා. Are you like coffee? වැරදි. Are you happy today? You told me correct. Do you sleepy? False කිව්වා. Do you ready කියන එකත් වැරදි කිව්වා, right? Okay, so now we are going to learn what is the difference between these two. ඇයි අපිට එහෙම කියන්න බැරි කියන එක අපි ඉගෙන ගන්න යන්නේ. Okay, ඇයි අපිට කියන්න බැරි do you tired කියලා? Okay, so we say are you tired, right? Okay, normally we tell are you tired? Do you tired කියලා අහන්නේ නැහැ නේද? Are you happy කියලා අහනවා, do you happy කියලා අහන්නේ නැහැ. Okay, so then there should be a reason for that නේ. ඒකට reason එක මොකද්ද කියන එක අපි බලමු. Okay, that's what we are going to do now. Okay, like, can you tell me the reason? Okay, කවුරු හරි reason එක දන්නවද? Guess කරලා හරි. ආ මේක වෙන්න ඇති මේකට reason එක කියලා දන්න කෙනෙක් ඉන්නවද? At least in Sinhala reason එක කියන්න පුළුවන් කෙනෙක් ඉන්නවද? අපි මේ නිසා තමයි do you use කරන්නේ. මේ නිසා තමයි are you use කරන්නේ කියන එක. Can you tell? Anything? නැහැ. Oh, is it the very first time that you are learning this? ඒක නම් වෙන්න බෑ. You have learned this previously. දැන් මතක නැතුව ඇති, right? Is that so? Yeah, students? Okay. No. Reason එක නම් දන්නේ නැහැ. Okay. Yes. Yeah, I'm using Sinhala as well. Okay. Yes. Ah, do අපි use කරන්නේ action එකකට. හා හා okay. Fine, fine. That's it. Okay, very good. Then I will teach you. Now listen to me well. Huh? Okay, so when it comes to do you, like as you can see here, like look at the things I have underlined. So this is you. I like this skeleton a lot, so I used it. You also like this image. ඒකට කැමති නේද? So I used it. Okay. Yes. You don't like it? Okay. Yes. කැමති නේද? Yes, ah, okay. Then that doesn't matter. Okay, you like that pose නේ? Ah, I also like that pose. ඒ කියන්නේ ඒ නිසා කමක් නෑ. Fine. Yeah. So when we are using the thing, do you? Okay, so there we have to remember when asking about actions, okay, habits, things or people like or dislike thing, we use do you most. Okay, මම ඒක ආයෙත් ටීච් කරන්නම්. දැන් මතක තියාගන්න. හිතන්න අපි මොනවා හරි කැමති දේවල් ගැන අහද්දි අපි යූස් කරන්නේ do you කියන එකනේ. So for example, do you like coffee? ඒක are you like coffee නෙවෙයි. We have to use do you like coffee? Do you like chocolate? ඒ වගේ. Whenever we use that like thing, කැමති දේ අහද්දි අපි do you කියන එක තමයි question word එක විදිහට use කරන්නේ. Are you use කරන්නේ නැහැ. Okay. ඊළඟට අපි හිතුවොත් ඇක්ෂන් එකක් ඔයගොල්ලෝ මට කලින් කිව්වා වගේ play කියන එක, eat කියන එක, drink කියන එක, ඒවා actions නේ අපි කරන දේවල්නේ. When we use these, again we can use the word do you there. Okay, do you play football? Do you eat snacks? ඒ වගේ. අපි මොකක් හරි ඇක්ෂන් එකක් මේ විදිහට යූස් කරනවා නම් හැබැයි ඒකේ පොඩි දෙයක් මතක තියාගන්න ඕන, ඒක හැබිට් එකක් විදිහට කරනවද කියන එක. ඒක අපි පුරුද්දක් විදිහට වගේ කරගෙන යනවා නම් අපිට එතන do you කියන එක යූස් කරන්න පුළුවන්. මම මේක ආයෙත් ටීච් කරන්නම් ඊළඟ ස්ලයිඩ් එකේදී. ඒ නිසා ඒක මම දැනට ගොඩක් ටච් කරන්න එපා. මේක හොඳට මතක තියාගන්න. That's about when we ask about something we like. Okay, ඒ කියන්නේ අපි කැමති දේවල් ගැන කතා කරද්දී හරි අහද්දී හරි then we can use do you like, are you like නෙවෙයි. Okay, ඊළඟට අනිත් එක තමයි do you have a pet? Okay, එතන are you have a pet නෙවෙයි. අපි have කියන word එක එතන තියෙනවද කියලා අහද්දී do you have a pet? Okay, ඒ විදිහට තමයි අපි use කරන්නේ. ගොඩක් සමහර අය, are you have a pet කියලත් අහනවා. ඒක වැරදි, right? So the correct one should be do you have a pet? Okay, මොකද අපි එතන කතා කරන්නේ, thing එකක් ගැන නේද? ඒ කියන්නේ මොකක් හරි දෙයක් ගැන. මේ දේ තියෙනවද කියලා අහන්නේ. So do you have a pet? Okay, or do you have a phone? Do you have a laptop? මොකද ඒක දෙයක්. It's a thing, right? Whenever we talk about that kind of thing, we have to write do you have there. Okay, hope you understood. ඔයගොල්ලෝ දැන් දන්නවා අපි like dislike ගැන කතා කරද්දී, ඒ කියන්නේ කැමති දේවල් ගැන කියද්දී අපිට do you like කියන එක යූස් කරන්න පුළුවන්. Do you like coffee? Do you like hot chocolate? Do you like cheesecake? ඒ වගේ. ඊළඟට ඒ like කියන එක එතන are you එන්නේ නැහැ. ඊට පස්සේ, මේක මං ආයෙත් ටීච් කරන්නම්. මම බොක්ස් කරපු එක. Do you have a pet? Or do you have a pen? Or do you have a class? Do you have a group? ඔයාට group එකක් තියෙනවද? Okay, ඒ වගේ අහද්දි have එක අපට do you use කරන්න පුළුවන්. ඊළඟට මෙතන තියෙනවා use this to ask about routine. ඒ කියන්නේ අපි, මොනවා හරි දෙයක් ගැන හැබිට් එකක් විදිහට නෝමල් ටයිම් එකක් අපි සාමාන්‍යයෙන් ගත කරන ටයිම් එකක් ගැන අහද්දි අපිට do you use කරන්න පුළුවන්. හිතන්න මම මේක තමයි ඇක්ෂන් එක කියලා කිව්වේ. ඇක්ෂන් එක කියන්නේ අපි කරන දෙයක්. ඕකේ. ඒ වගේ වෙලාවට දැන් මම මෙතන work කියලානේ තියෙන්නේ. Do you work on Saturdays? ඕකේ, එතන ටයිම් එක දැම්මත් කමක් නැහැ. ටයිම් එක ඕන නම් අපිට අගට දාන්න පුළුවන්. Do you work on Saturdays? Or do you check your phone in the morning? ඕකේ, එතන check. අපි මෙතන ලියන්න ඕන ඒක රූටින් ටයිම් එකක් විදිහට. ඒ කියන්නේ අපි සාමාන්‍යයෙන් කරන දෙයක් ගැන අහද්දි. ඒ කියන්නේ ඔයගොල්ලෝ කාගෙන් හරි, නිතරම දවස තුල කරන දෙයක් ගැන අහනවා නම් ඔයා ෆෝන් එක චෙක් කරනවද උදේට කියලා. ඒක අපි අහන්නේ are you වලින් නෙවෙයි. We have to use do you there. මොකද it is a routine thing. ඒක අපි නිතරම daily life එකේ කරන දෙයක්. ඒ වගේ වෙලාවට අපි do you තමයි use කරන්න ඕන. මැදට we have to write the action. Action එක මැදට එන්න ඕන මේ වගේ. Do you eat kottu sometimes? Or do you call your mom every day? So that's how we have to ask. Okay, හිතන්න speak කියලා හැබැයි ing මොකුත් use කරන්නේ නැහැ. අපිට action verb එක speak කියලා තිබුණොත් එහෙම, do you speak in English every day? Okay, එතන එතකොට අපිට යූස් කරන්න ඕනේ do you කියන එක තමයි. මොකද every day කියන්නේ එතන අපි නිතර මේක කරනවා කියන අදහස තියෙන්නේ.. Okay, so do you speak in English every day? This is how you have to ask do you question. So, like the very first thing is if you use an action in the middle. මැදට action එකක් මේ වගේ use කරද්දි work, check, eat, call ඒ වගේ use කරද්දි අපි ing නැතුව we have to write do you there. ඊට පස්සේ ඕනනම් අපිට Saturdayද Mondayද in the morningද at nightද ඒ වගේ දෙයක් යූස් කරන්න පුළුවන්. Sometime සමහර වෙලාවටද every day හැමදාම always හැමදාම ඒ වගේ එකක් අපිට time reference එක අවසානයේටම තමයි යූස් කරන්න ඕන. Okay, I think now you understood about it. So whenever you ask about අර normal time එක, ඒ කියන්නේ කෙනෙක්ගේ සාමාන්‍ය ජීවිතය ගැන ප්‍රශ්නයක් අහද්දි, එයා නිතරම කරන දෙයක් ගැන අහද්දි we have to use do you. Are you නෙවෙයි use කරන්න ඕනේ. හිතන්න ඔයගොල්ලෝ මගෙන් අහනවා, ඔයා, සාමාන්‍යයෙන් ඔයගොල්ලෝ මගෙන් මොන වගේ question එකක්ද අහන්නේ? ඉරිදට වැඩ කරනවද? සාමාන්‍යයෙන් ඉරිදට වැඩ කරනවද කියලා අහන්න ඕන. එතකොට වැඩ කරනවා කියන්නේ work කියන එක. ඉරිදට on Sundays නේද? ඕකේ, එතන on the at the කියන එක ගොඩක් මතක තියාගන්න ඕන නැහැ. අපිට ඒක ඉගෙන ගන්න පුළුවන් ඉස්සරහට. දැනට මතක තියාගන්න අපට ඕන work කියන්නේ වැඩ කරනවටනේ. එතකොට Sundays කියලා තියෙනවා. එතකොට ඒක ඔයාලා අහන්නේ, සාමාන්‍යයෙන් සාමාන්‍ය ක්වෙස්චන් එකක් විදිහට ඔයාට සන්ඩේත් වැඩද? ඔයා සන්ඩේත් වැඩ කරනවද? ඒ නිසා we have to write do you there. Do you work on Sundays? Okay, so that's how you have to ask that question. Understood? That means first try to understand the action. ඉස්සෙල්ලාම action එක මොකද්ද කියලා හොයාගන්න. ing use කරන්න එපා. ඊළඟට නිකන් සාමාන්‍ය question එකක් විදිහට do you දාලා අහන්න තියෙන්නේ. Okay. හිතන්න ඔයගොල්ලෝ මගෙන් අහනවා, හොට් චොක්ලට් වලට කැමතිද කියලා. කැමතිද කියලා අහන්න ඕන like නේ. එතකොට like hot chocolate. එතකොට are you like hot chocolate නෙවෙයි. ඒක කැමති දේවල් අහද්දිත් අපි use කරන්න ඕනේ do you කියන එකම තමයි. Then you have to ask, do you like hot chocolate? You understood? මොකද අපිට මෙතන liking වත් liked වත් ed වත් මොකුත් ඕන නැහැ. Do you use කරද්දි අපි නිකම්ම මේ විදිහට තමයි action එක ලියන්න ඕනේ. No ing is there. Okay, hope you understood. Is that clear everyone? Or do you have any doubts? Okay. Yes, do you have questions? Yes. මං කොහොමද ඇහුවේ? ප්‍රශ්න තියනවද කියලා නේ? Okay, ප්‍රශ්න තියනවද කියලා අහන්නෙත් කොහොමද? Do you have any questions? Okay, මොකද ඒක හරිම ජෙනරල් දෙයක් නේ. ඒ කියන්නේ මේක උගන්නලා මට අහන්න පුළුවන් do you have any questions? මොනවා හරි ප්‍රශ්න තියනවද? Or do you have any issues? මොනවා හරි ප්‍රශ්න issues තියනවද? So that is what I can ask you නේද? ප්‍රශ්න තියනවද කියලා අහන්න. Do you have any questions or do you have any issues? Okay, that's how we have to ask about it. Okay, yes. Have to කියන්නේ එතන, ඒ කියන්නේ දැන් do you have කිව්වහම මෙතන තියනවා කියන අදහස. Okay, do you have any issues තියනවද කියලා අහන්නේ. Okay, ඒක අපට have කියන එකත් verb එකක් විදිහට use වෙන්නේ තියනවා කියන විදිහට. Okay, අපි ඇහුවේ do you have a pet කියලා. ඒ කියන්නේ pet කෙනෙක් ඉන්නවද? Okay, එතන ඉන්නවා තියනවා කියන එක වෙනස් නේ සිංහලෙන්. මෙතන do you have any issues? That's about ප්‍රශ්න තියනවද? ප්‍රශ්න ඉන්නේ නෑනේ නේද? Okay, ප්‍රශ්න තියනවද? That's the idea. Okay, so when you ask about normal routine, ඒ කියන්නේ ඕනම දෙයක් සාමාන්‍ය දෙයක් විදිහට අහනවා නම්. Okay, ඒ කියන්නේ, අර නිකන් සාමාන්‍ය ජීවිතේ අහන question එකක් නම් අපිට ඒක do you use කරලා අහන්න පුළුවන්. Okay, ඔයගොල්ලෝ මගෙන් ඇහුවොත් ෆෝන් එක use කරනවද නිතරම? ඔයා නිතරම ෆෝන් එක use කරනවද? Okay, so use your phone. Okay, ඒක ඉස්සෙල්ලා හදා ගන්න ඕන. නිතරම කියන්නේ often කියලා. Okay, එතකොට, often කියන්නේ නිතරම කියන්න. හරියට always, every day වගේ often කියන්නේ නිතරම කියන අදහස. එතකොට අපිට ලියන්න පුළුවන් do you often use your phone? Okay, ඔයා නිතරම ෆෝන් එක පාවිච්චි කරනවද? Okay, ඒක අහන්න බැරි නම් do you use your phone always? හැම වෙලේම use කරනවද? Do you use your phone always? Okay, so this is how you have to ask it because it's a kind of normal question. ඒක පොඩි normal question එකක්. Are you what, can you what, ඒවා මොකුත් ඕනේ නැහැ. අපිට do you තමයි use කරන්න ඕන if it's a normal question. හැම වෙලේම normal question එකක් නම් ඒ විදිහට අහන්න පුළුවන්. Often අගට දාන්න පුළුවන්ද?. හරි. Often අගට දාන්න පුළුවන්. හැබැයි ගොඩක්ම අපි often කියන එක දාන්න ඕන. අගට දාන එකත් ප්‍රශ්නයක් නෑ. Do you use your phone often කියලා. හරිම එක තමයි often කියන එක අපි දැම්මොත් ඒක මේ ඇක්ෂන් එකට ඉස්සරහින් ආවොත් හොඳයි. Do you often use your phone කියලා. Okay. Always කියන එකත් ඒ විදිහම තමයි. Do you always use your phone or do you use your phone always? ඒක කමක් නැහැ. Always අගට දැම්මත් always මෙතෙන්ට දැම්මත් ඒක ප්‍රශ්නයක් නැහැ. That's okay. Spoken එක කතා කරද්දී ඒක ප්‍රශ්නයක් වෙන්නේ නැහැ. Okay. Yes, very good question. That's how you have to ask about it. Okay, හැම වෙලේම හොඳට බලන්න ටයිම් එක මොකද්ද කියලත් ඊට පස්සේ ඒක මේ විදිහට දාන්න පුළුවන්. Okay, hope you understood. හරිද? Is that clear? Or any other doubts? Doubts තියෙනවද? Doubts කියන්නේ questions තියෙනවද? Okay, that's clear. Okay, how about others? Okay, so now you have to tell me. Okay, කියන්නේ clear ද? Okay, clear කියන්නේ ආ මට ටිකක් තේරුණා. Okay, if not crystal clear ද? මට ඒක හොඳටම තේරුණාද? If not, just clear the? Okay, what's your idea? Just clear, clear or crystal clear? Okay, it's clear. Okay. Ah, it's crystal clear. Okay, very good. Very nice. Yeah, then we can move on to the other part. හරි නේද ඒක? Okay, well done. Okay, most of you are saying that's crystal clear. Okay, very nice. Yes, normal questions අහද්දි විතරයි. නිකන් අපි එදිනෙදා ජීවිතේ අහන questions අහද්දි තමයි do you කියන එක අහන්න ඕන. Okay, එතන are you නෙවෙයි do you කියන එක එන්න ඕන. අනිත් එක තමයි අපි habits ගැන අහද්දි do you like coffee? Do you like chocolate? Do you like something? Okay, like that. Okay, හරි නේද? That is done. Okay, very nice. Okay, හරි. You have to ask a question. Question එකක් අහන්න ඕන මගෙන් do you use කරලා. Quickly ask. I'm waiting. You can use anything, okay? ඒ කියන්නේ ඒක මේ විදිහට අහන්නත් පුළුවන්. කැමති දෙයක් ගැන අහන්න පුළුවන්. Do you like කියන එක දාලා අහන්න පුළුවන්. එහෙම නැත්නම් මේ වගේ do you play football? Do you eat rice? Do you eat kottu? එහෙම අහන්නත් පුළුවන්. නැත්නම් time එක දාලා අහන්නත් පුළුවන්. That's up to you to decide. Quickly ask. Do you have a dinner today? Not yet. Do you teach every day? Yes, I have lectures every day. Okay. Yes. Do you have pets? Ane, no, I don't have pets. Very good. Do you read the book today? No. No. Okay. Other thing, do you like to eat chocolates? Ammo, yes, a lot. Okay. Do you like dance? Okay. Yes, I like dancing. Do you have lectures every day? Yes, every day I have. Do you like sing songs? Singing song. Do you sing songs? No, I can't sing songs. Do you have siblings? Yes, I have a brother, younger brother. Okay. Do you like your job? Yes, I like it a lot. Do you watch English films? I watch English TV series most. Not films. I like TV series and I watch them. Do you play chess? Yes, I like. Do you have any hobby? Okay, I do exercises. Okay. Do you read novels? No. Do you like K-pop? Yes, I like. Okay. Okay, very nice. Do you take breakfast always? It's a very good question. Do you take breakfast always? Do you take breakfast always? Very nice. It's a normal question you can ask, right? Yes. No. I skip breakfast. Okay. Do you like shopping? Oh, yes, a lot. Do you like eat ice cream? Yes, only vanilla. Do you have a favorite color? I have. That depends actually. Yes, I like K-dramas. Yes, I like. Do you come tomorrow? Do you come tomorrow? මෙහෙම ඇහුවොත් හරිද? ඒකත් ප්‍රශ්නයක් නෑ. Do you come tomorrow? අපිට අහන්න පුළුවන්. Okay. Yes. Okay, very nice. Now you ask questions, right? Very good. Now we'll move on to are you. Okay, දැන් අපි do you ගැන දන්නවනේ. අපි do you use කරන්න ඕන ගොඩක් වෙලාවට කැමති අකමැති දේවල් අහද්දි, like use කරද්දි සහ සාමාන්‍ය ජීවිතේ ප්‍රශ්න අහද්දි ඔයගොල්ලෝ මගෙන් ඇහුවා වගේ do you read novels? Do you like chocolate? ඒ වගේ ඇහුවා. හැබැයි අපි are you use කරද්දි are you use කරන්න ඕන reasons ටිකක් තියෙනවා. Okay, A reasons ටික තමයි මේ ටික. හිතන්න අපි feelings ගැන අහනවා නම්, ඊට පස්සේ conditions ගැන අහනවා නම් සහ identity එකක් ගැන අහනවා නම්. මම explain කරන්නම්. Condition එකක් කියන්නේ තත්ත්වයක් කියන එක. In Sinhala. හිතන්න feelings කිව්වහම happy, sad ගොඩක් තියෙනවනේ අපිට feelings. ඒ කියන්නේ sometimes we feel happy. Okay, ඊළඟට jealous. Okay, ඊළඟට sad, upset, ඒ ඔක්කොම අපේ feelings නේද? අපේ moods තියෙනවා. ඒ වගේ වෙලාවට අපි are you තමයි use කරන්න ඕනේ. Do you නෙවෙයි. Whenever we talk about feelings, ඊළඟට ඒ වගේ දේවල් we have to ask are you? Are you happy? Are you jealous? Are you sad? Are you upset? ඕනම feeling එකක් ඒ වගේ we have to write are you there? Okay, are you jealous? Yes. Okay. ඒ වගේ අහන්න පුළුවන් නේද? Are you jealous? No, like that people say. එතන do you jealous නෙවෙයි, are you jealous? Are you happy? Are you upset? Like that. Okay, because they are feelings. ඊළඟට conditions කියන්නේ මොනවද? හිතන්න අපි tired, ඊට පස්සේ තව මොනවද? Boring. ඒවා හරිම ඒවා feelings වලටත් වඩා ගොඩක් වෙලාවට conditions විදිහට ගන්න පුළුවන් නේද? මහන්සි, බඩගිනි, බඩගින්න feeling එකක් විදිහටත් ගන්න පුළුවන්. හැබැයි මම මෙතන එක condition එකක් විදිහට ලියන්නම්. ඒ වගේ දේවල් අහද්දිත් අපිට are you තමයි use කරන්න පුළුවන්. Are you tired? Are you hungry? Are you thirsty? තිබහයිද? ඒ වගේ දේවල් අහද්දි අපිට are you තමයි use කරන්න පුළුවන්. ඊළඟට identity එකක්. ඒ කියන්නේ are you a student? Student කියන්නේ එක විශේෂයි නේද? ඒක එයාගේ identity එක. එයා නියෝජනය කරන දෙයක් නේ. ඊළඟට are you a teacher? Are you a doctor? එතන do you a doctor නෙවෙයි. We have to write are you a doctor because it's an identity. ඒක කාගේ හරි අනන්‍යතාවයක්. Then we have to write are you there? Okay, so this is how we have to understand it. I think now you understood. Yes, very good. So we have to ask, are you Sri Lankan? Do you Sri Lankan නෙවෙයි. මොකද ඒක identity එකක් නේ. Like, are you from Spain? Okay, ඒ වගේ තමයි අහන්න ඕනේ. Are you Sri Lankan? Are you a student from UOM? ඒ වගේ නේද? Are you a student from UOM? ඔයා UOM වල student කෙනෙක්ද? Okay, ඒ වගේ අහන්න පුළුවන්. Are you a student from UOK? Okay, or which university it is, you can just ask it, no? Are you a student from University of Moratuwa, University of Kelaniya, like that you can ask, right? Okay, එතන do you a student නෙවෙයි. Do you කියන්න බෑනේ when we are talking about the identities, we have to write are you there? Are you තමයි use කරන්න ඕන. Okay, now I think you understood because are you කියන එක අමාරු නැහැ, ඒක ලේසි. Do you කියන එකේ චුට්ටි චුට්ටි තියෙනවා ටිකක් දේවල් අපිට මතක තියාගන්න. අර මැදට action එක එන නිසා. හැබැයි are you එහෙම නැහැ. With the feelings, with the conditions and with the identities, we have to write are you. Okay, so that's what you have to remember about are you. Is that clear? Are you? Okay, yes, very good. So when you are talking about sleepy, sleepy කියන්නේත් ගොඩක් වෙලාවට yeah, are you verb එක දානවා. මම ඒක කියලා දෙන්නම් ඊට පස්සේ. Okay, දැනට අපි මේ ටික මතක තියාගමු. Okay, yes, are you sleepy? Yes, ඒ විදිහට do you sleepy නෙවෙයි මොකද sleepy කියන්නේ අපිට දැනෙන දෙයක් නේ. Okay, yes, then we can ask it like are you sleepy? ඒක do you sleepy නෙවෙයි, are you sleepy? Sleepy කියන්නේ නිදිමතයිද කියන එක. Okay, are you sleepy or are you hungry? Like that. Okay, හරි. So what else? What are the other questions? Okay. අනේ yes, from other next day onwards I would send the PDF to the group. Huh? Okay, yes. හැබැයි අද අර free session එකක් නේ කරන්නේ. ඒ නිසා මං කලින් send කරේ නැහැ. From tomorrow onwards I would send it. Okay. Yes. Yeah. What else? What are the other questions? Okay. Are you sleepy? Okay, yes, very good. We have another word for sleepy, that is drowsy. සමහර අය use කරන word එකක් තියෙනවා drowsy කියලා. Okay, D R O W S Y. Drowsy කියන්නේත් නිකන් අර නිකන් බාගෙට හැරිලා ඉන්නේ. So that's the idea. So that is stronger than sleepy. Okay, so ඒ කියන්නේ sleepy කියන එකට වඩා drowsy කියන්නේ ගොඩක්ම අමාරුයි ඉන්න. That is it. So are you like are you sleepy? Are you drowsy? Drowsy වෙනවා කියන්නේ ගොඩක්ම ඒ කියන්නේ ඉන්න අමාරුයි. Sleepy වලටත් වඩා අමාරුයි drowsy. Okay. ඊළඟට තව එකක් තියෙනවා. තව එකක් jaded කියලා එකක්. Jaded කියන්නේ ඒක bored කියන එක. Okay, so I feel එතන අපිට කියන්න පුළුවන් I feel jaded කියලා. If you say I feel jaded, that means like I feel jaded කියන්නේ that's about අර mentally and emotionally tired. ඒ කියන්නේ හිතන්න අර අපිට ෆිසිකලි අපේ ඇඟට මහන්සි වුණොත් අපි කියනවා I feel tired කියලා. හැබැයි අපි නිකන් mentally ඒ කියන්නේ emotionally ටිකක් අවුලෙන් වගේ ඉද්දි ඒ කියන්නේ අපිට දුක හිතිලා ඊට පස්සේ බෝරින් වෙලා ඒ වගේ වෙලාවට we can say I feel jaded. Okay, ඒක අර ඇඟට දැනෙන මහන්සිය නෙවෙයි. ඒ කියන්නේ හිතෙනුත් ටිකක් අවුල් වෙන එකට. That's about I feel jaded. Okay, so that's it. හිතන්න අද lesson එකේ මොනවත් තේරෙන්නේ නෑ. Then you can say අයියෝ I feel jaded. Okay, මොකද ඒක ඇඟට දැනෙන දෙයක් නෙවෙයිනේ. Then you feel somewhat jaded there. That's the idea. I feel jaded. Drowsy කියන්නේ ඒකට ඉතින් මෙඩිසිනුත් ඕන. මොකද drowsy කියන්නේ නිකන් ඔළුව රිදෙනවා. ඊට පස්සේ struggle කරනවා ඇහැරිලා ඉන්න ඒත් බැහැ. ඒ වගේ එකක්. Drowsy කියන්නේ. Sleepy කියන්නේ අපි හැමෝටම වෙන දේ. I feel sleepy නිකන් නිදිමත එනවා කියන අදහස. Okay. So I told you some words there. So just remember them as well. Okay. Yes. During my IT diploma, I feel drowsy always. Ah, okay. Yes. Yeah, drowsy නේ. Okay. Yeah, so drowsy කියන්නේ එතන හැබැයි අර ඔළුවත් රිදෙනවා, headache එනවා, ඒ වගේ දේවලුත් තියෙන්න ඕන. Okay. Condition කියන්නේ තත්ත්වය කියන එකට. තත්ත්වයන් තියෙන්නේ අපිට එක එක තත්ත්ව. Okay, මහන්සි දැනෙනවා, ටයර්ඩ් වෙනවා, බඩගිනි එනවා, ඒ වගේ දේවල් ෆීලිංස් වගේම තමයි. Okay. ඊළඟට sleepy, drowsy, jaded වෙන්නත් පුළුවන්. Okay, jaded කියන්නේ අපිට නිකන් දුක හිතිලා එපා වෙන එකට. හැමදේම එපා වෙලා ඉන්න වෙලාවකට. Then you can say boring නෙවෙයි ඒක. Boring වලටත් වඩා වෙනස්. Then we can say I feel jaded. Okay, so that is all about it. Now ඉතින් you can't say I feel jaded, okay? දැන් කියන්න බැහැ jaded කියලා. Okay. Yes. Asking අහනවා. Yes. Okay, fine. Are you gently for someone හරිද? Are you එක මම ආයේ කියලා දෙන්නම්. කොහොමද are you එක verb එකක් use කරන්නේ කියන එක. දැනට මේ ටික මතක තියාගන්නකෝ. We are using feelings, conditions and identity with are you කියන එක මතක තියාගන්න. Okay? ඒක හරි නේද? Is that clear? Do you, are you දැන් හරිද? Are you කියන එක මම ආයේ ටීච් කරනවා. Verb එකක් එක කොහොමද යූස් කරන්නේ කියන එක මෙතන. ඒක මං අමතක කරේ නැහැ. Okay, I'm coming from step by step. ඔයගොල්ලන්ට මං බේසික් වල ඉඳන් උගන්වන නිසා මේ ටික ටික කියලා දෙන්නම්. මොකද එකපාරට හැමදේම කියන්න බෑනේ ඒ නිසා. So now just remember this is the summary. Summary එක මේ විදිහ. Do you like coffee? ඊළඟට like dislikes වලට අපි do you use කරනවා. ඊට පස්සේ මේ වගේ verb එකක් මැදට use කරද්දි ඒක ing දාන්නේ නැතුව we just use it when we ask about normal questions. නිකන් සාමාන්‍ය questions අහද්දි අපි do you තමයි use කරන්න ඕන. Okay. Yes, do you like me? ඒක සාමාන්‍ය question එකක් නේ. ඔයා මට කැමතිද? Do you like me? ඒක are you like නෙවෙයි නේ. ඕකේ මොකද සාමාන්‍ය ජීවිතේ ඕනම මේ විදිහට සාමාන්‍ය question එකක් අහද්දි අපිට do you තමයි use කරන්න ඕනේ. Do you like me or do you love me or do you hate me? Yes, they are correct. Okay, do you love me? Do you hate me? Do you like me? එතන are you නෙවෙයි. Okay, ඊළඟට are you use කරන්නේ අපි ගොඩක් feelings එක්ක, conditions එක්ක සහ identities එක්ක. හරියට are you Sri Lankan? Are you a teacher වගේ. Okay, very good. Do you know me? ඔයා මාව දන්නවද? General question එකක් නේ. සාමාන්‍ය question එකක්. ඔයා මාව දන්නවද? Okay, දැනගත්තද? එහෙම past tense වත් ඒක මොකුත් නෙවෙයිනේ, future tense වත් නෙවෙයි එතන. අපි නිකම්ම අහන question එකක්. ඔයා මාව දන්නවද? Do you know me? Okay, that is it. Okay, හරි. You understood, no? Then we'll do a game. අපි පොඩි ගේම් එකක් කරලා බලමු ඔයගොල්ලන්ට තේරුණාද නැද්ද කියන එක. Okay, wait. I feel like A game එකට වඩා මං හිතනවා අපි ලෙසන් එකට ගියොත් හොඳයිද කියලා. නෑ කමක් නෑ. What's your idea? We'll do the other lesson as well, no students. Game එකට යන්න කලින්. Time එක තියෙනවානේ. Yes. Okay, game. ඔයගොල්ලොත් හරිම නෑ අපි lesson එක කරලා යමු. Okay, I feel like that is better. Yes, then because now this is the time that you are in a kind of අර energetic නේ දැන් ඔයගොල්ලෝ energetic වෙලානේ ඉන්නේ. ඒ නිසා මේ වෙලාවේ අපි lesson එකම කරමු. Okay, හරි. ඊට පස්සේ ගේම් එක කරමු. මේ විදිහට තමයි යන්නේ. හිතන්න, are you upset? Upset කියන්නේ එතන feeling එකක් නේද? ඊළඟට yes I am, no I am not. එහෙමයි answers දෙන්න ඕන. Are you upset කියලා ඇහුවොත් yes I am, upset නැත්තම් no I am not. Are you angry with me? ඒකත් අර විදිහම තමයි. Are you jealous? ඔයා jealous ද? Okay, then we can give the answer. ඔයගොල්ලෝ මගෙන් question එක ඇහුවා. එතකොට verb එකක් එක්ක කොහොමද are you use කරන්නේ කියන එක. ඒක ලේසි. අපි do you එක්ක use කරේ ing නැතුවනේ. හැබැයි are you එක්ක use කරද්දී අනිවාර්යෙන්ම අපි ing use කරන්න ඕන. ඒවා අපි use කරන්නේ something happening now or soon. ඒ කියන්නේ are you අහලා අපි question එකක් ඇහුවොත් ඒකෙන් කියන්නේ මේ දැන් වෙන දෙයක් ගැන තමයි අහන්නේ. එහෙම නැත්තම් future එකේ අනාගතයේ වෙන දෙයක්. Okay, are you කියලා අපි question එක ඇහුවොත් now කියන එක අහන්න ඕන. එහෙම නැත්තම් it is something related to future. Okay, මේ දැන් වෙන දෙයක් ගැන අහන්න අපිට are you එක්ක action එකක් use කරන්න පුළුවන්. එහෙම නැත්තම් හෙට අනිද්දා next year එකේ වෙන දෙයක් ගැන අහන්න are you එක්ක verb එකක් use කරන්න පුළුවන් action එක. හැබැයි අපි අර සාමාන්‍ය questions අහද්දි තමයි do you use කරන්න ඕන. මෙතන today කියලා තියෙන්නේ. ඒ කියන්නේ දැන් වගේනේ. එතකොට are you studying at home today? Are you meeting anyone this evening? Are you working tomorrow morning? Are you going out after class? Class එකෙන් පස්සේ එළියට යනවද? ඕකේ ඒ කියන්නේ අර දැන් ක්ලාස් එකේ ඉන්නේ ඊට පස්සේ. ඕකේ ඒ කියන්නේ ෆියුචර් එකට අපි අනාගතය ගැන දෙයක් අහද්දි අපිට ඒ විදිහට are you use කරන්න පුළුවන්. හැබැයි do you use කරන්න බැහැ. මොකද do you අපි use කරන්නේ general questions අහද්දි. ඒ කියන්නේ සාමාන්‍ය දේවල් අහද්දි. ඕකේ මෙතන පොඩි චේන්ජ් එකක් වෙනවා. අපි අනිවාර්යෙන්ම are you use කරලා question එක අහනවා නම් ing use කරන්න ඕන. Okay, that is compulsory. Okay, are you studying? Okay, හිතන්න ඔයගොල්ලෝ මගෙන් අහනවා හෙට ඔයා එනවද කියලා. Okay, හෙටනේ. එතකොට tomorrow. Okay, you come. Okay, එතන නිකන් හදාගන්න you come tomorrow. Okay, මේ විදිහට හදාගන්න ඉස්සල්ලා. හෙට එනවද කියන එක you come tomorrow. දැන් හෙට එනවද කියන්නේ සාමාන්‍යයෙන් අහන එකක් නෙවෙයිනේ. නවල් එකක්, නවල් ඔයා සාමාන්‍යයෙන් නවල් එකක් කියවනවද? ඒ වගේ ක්වෙස්චන් එකක් නෙවෙයි මේක. අපිට හෙට කියන අදහස තියෙනවා. ෆියුචර් එක ගැන තමයි තියෙන්නේ. ඒ වගේ වෙලාවට අපි යූස් කරන්න ඕනේ are you කියන එක. are කියන එක තමයි එන්න ඕන. ඊළඟට මම කිව්වා are you use කරනවා නම් මේක අනිවාර්යෙන් ing වෙන්න ඕන. Then are you coming tomorrow? Okay, so that's how you have to make it. ඉස්සෙල්ලාම sentence එකේ අවසාන part එක හදාගන්න පොඩ්ඩක්. හිතන්න හෙට ක්ලාස් එකට එනවද? හෙට ලෙක්චර් එකට එනවද? Okay, එතකොට ලෙක්චර් එක කිව්වහම ලෙක්චර් එක තියෙනවා. ඒකට එනවද? Come to the lecture. Okay, or join කියලා අපි use කරමු. Join the lecture. මේකනේ lecture එකට join වෙනවද? හෙට කියන එක තියෙනවා. Tomorrow. Okay, then you know that we have to use are you because tomorrow කියන එක තියෙනවා. Are you joining the lecture tomorrow? Okay, so that's how you have to ask the question. Okay, මෙතන do you join කියලා ඇහුවොත් ඒකත් ප්‍රශ්නයක් නැහැ. හැබැයි tomorrow අපි use කරලා තියෙන නිසා it is better if you ask it like are you joining the lecture tomorrow? Okay, because it has some future reference. ඒකේ පොඩි future එක ගැන ටිකක් තියෙන නිසා අපිට are you use කරන්න පුළුවන්. Okay, ඒක ලේසියෙන්ම මතක තියාගන්න ඔයාලට විදිහක් තියෙනවා. ඒක තමයි හැම වෙලේම මතක තියාගන්න now, soon, tomorrow, ඊළඟට next week. Okay, ඊට පස්සේ. ඊළඟට tonight, tonight කියන්නේ අද රෑට කියන එක. Tonight කියන්නේ අද රෑට. ඒ වගේ අනාගතය ගැන තියෙන ගොඩක් දේවල් වලට සහ මේ දැන් වෙන දේවල් වලට අපි are you තමයි use කරන්න ඕන. Okay, that's how you have to remember that. Do you නෙවෙයි. Do you අපි use කරන්නේ සාමාන්‍යයෙන් අහන දේවල් වලට. දැන් ඔයගොල්ලෝ සාමාන්‍යයෙන් ඇහුවොත් එහෙම සඳුදාට වැඩ කරනවද කියලා. ඒක are you working on Mondays කියලා අහන්න බෑ. ඒක සාමාන්‍ය දෙයක් නේ. එතකොට do you work on Mondays? Okay. හැබැයි future reference එකක් time එකක් මේ විදිහට තියෙනවා නම් අපිට ඒකට use කරන්න පුළුවන් are you එක්ක ing. Okay. හරි. That's how we have to use it. Okay. හරි නේද? Will use කරන එක I will teach later. Okay, today I'm teaching only are you and do you, I am not touching those. Okay. Yes, so those things we can learn later. දැනට මේ චුට්ට මතක තියාගන්න. Then it's easy for you. Confusion නෑ එතකොට. You don't feel confused after that. ඒ නිසා දැනට මොකුත් පටලව ගන්න එපා. Just remember it like that. Okay. හරි නේද? Any other doubts? Doubts තියෙනවද මොකක් හරි ගැන? Or is that clear? Clear ද? Or do you have any doubts? Doubts තියෙනවද? Quickly tell. Okay. No, right? It's crystal clear. Okay, it's clear. How about it to others? අනිත් අයට? Is that clear? අමාරුද? No නේ? Okay, I am just explaining it fully. සිංහලෙනුත් use කරලා. I think it's clear. Normally we don't use Sinhala in the lectures නේ. ඒ වුණාට I'm trying my best to use Sinhala in the middle when I'm explaining it to you, because we are doing it a basic thing නේ ඒ නිසා. හරි. Very good. Yes. Are you going to the lecture කියලා? Yes, you can ask. Are you going to the lecture tomorrow? Are you playing the volleyball after exam tomorrow? Very good. Yes, හැම වෙලේම tomorrow තියෙනවා නම්, next week තියෙනවා නම්, next year තියෙනවා නම්, okay. ඒ වගේ future එකක් තියෙනවා නම් are you තමයි use කරන්න ඕන. Okay, will use කරන්න පුළුවන්. අපි ඒව ගැන පස්සේ කතා කරමු. දැනට මතක තියාගන්න are you use කරලත් අපිට future ගැන කියන්න පුළුවන්. Do you ගැන අපි use කරන්නේ නැහැ. Okay, ඒක use කරනවා සමහර වෙලාවට do you come tomorrow කියලා හරි. හැබැයි ඒක අර general questions වලට තමයි ගොඩක් use කරන්නේ. හරි. Okay, එතන do you coming නෙවෙයි එහෙනම්. ඒ අපිට එහෙම අහන්න ඕන නම් do you come tomorrow කියලා. Are you use කරනවා නම් ing වෙන්න ඕන. Are you coming? Are you doing the lecture? Or something like that. Yes. හරිනේ? Yes. How about your energy level now? ඔයගොල්ලන්ගේ energy level එක කොහොමද දැන්? Yes. Out of 100 100න් energy level එක කියන්න කිව්වොත් කීයද? Energy level එක. Okay, I ask this question from my students most. Yes, how about your energy level? 100න්. අනේ, is it low? 50. Okay. My God, 100. 100 is better නේ, that's okay. ඊළඟට අයියෝ minus 10 උත් තියෙනවා. Why is this? Okay. 1% උත් තියෙනවා. Seriously? Okay. Okay. 0.1. Why is that? ඒ මොකද එච්චර අඩු වෙලා? 58 is better. Okay, 58 is better. Okay, 58 කියන එක සාමාන්‍යයෙන් that's better. Okay, that's good. Okay. Yes. Yeah, no, 58 is better. Uh-huh. So, what is that? 75. Ah, that is good. No, student, 75 is good. 90, yeah, that's really nice. Mm-hmm. Okay. Anay, sorry, I forgot to switch on my camera when I was teaching you. Yeah, now you can see me, right? You can see me, no, students? I am not a little well today, okay? I think you can see me, right? Or can't see the? Okay, can see, no? Okay, fine. What? Ah, okay, nice, nice. Ah, okay, good. හරිනේ? You understood, right? Okay, then my age. Okay, so like guess my age. You have to guess. Any guessings? Any guesses? Uh, 20? 26. 27. Okay. Okay. No, not 20. Yes. Okay. Yes, now I have finished. Now I'm going to finish my master's even. Okay, bachelor's කරලා masters උත් ඉවර කරන්න යන්නේ. Okay. එතකොට ඔයගොල්ලෝ හිතා ගන්න. It's not 25. It can't be 25 නේ නේද? Okay. 25 වෙද්දි masters උත් ඉවර කරන්න අමාරුයිනේ නේද? Not 25, more than that. Okay. Fine. Good. හරි නේද? We can do the other part. Okay. Yeah. හරිනේ? This is okay then. Yeah, then we can move on to this question. Okay, දැන් ඔයගොල්ලෝ මාව අහගෙන හිටියනේ ඒ නිසා now you have to do this task. Okay, one by one you have to complete. හරියට කරන්න ඕන මේක. ඉස්සෙල්ලා මේක කරමු. We will do it together. එකට කරමු. Okay, now you tell me the answer. What is the correct one? දැන් හරියට කියන්න ඕන. Do you like ice cream or are you like ice cream? ඔයගොල්ලෝ කාගෙන් හරි අහනවා. Okay, නිකන් හැමදේම ඉංග්‍රීසි වලින් නෙවෙයි එකපාරටම අහන්න ඕන වුණොත් ඔය අයිස්ක්‍රීම් වලට කැමතිද කියලා how do you ask it in English? Do you like ice cream the? Are you like ice cream the? Yes, very good. Do you like ice cream? Very nice. What බඩගිනිද? Do you hungry or are you hungry? Yes, very good. Are you hungry? Excellent. Then, do you have a car the? Are you have a car the? ඔයාලට කාර් එකක් තියනවද? Okay, ඔයාලට vehicle එකක් තියනවද? Do you have a car or are you have a car? Very good. Do you have a car? Excellent. මොකද have තියෙනවනේ. එතකොට අපි do you have a car? Do you have a pet? ඒ වගේ. Are you a student from University of Kelaniya or are you a student or do you a student from University of Kelaniya or Moratuwa or Japura, whatever it is. Yes. Are you the do you the? ඔයා මේ university එකේ student කෙනෙක්ද? Okay, how to ask it? Do you the are you the? Excellent. Are you? Okay, that means that part is clear to everyone. Now you have to do this alone. මෙයාට තනියම කරන්න ඕන. I want to see how many marks you are going to score out of 8. Okay, 8 out of කීයක් ගන්නවද කියලා බලන්න ඕන. You have to tell it to me it in English. English වලින් මට type කරන්න ඕන මගේ කීයද කියන එක. If it is 8 out of 8, because now you have to learn these simple phrases. මේ පොඩි පොඩි phrases වුණත් අපි ඉගෙන ගන්න ඕන දැන්. ඒවත් English වලින්ම කියන්න. අටෙන් අටයි කියන්නේ 8 out of 8 කියලා. ඊළඟට අටෙන් හතයි නම් that's about 7 out of 8. 8 අවසානයට එන්න ඕන හැම වෙලේම. ගත්තු ගාන මුලට එන්න ඕනේ. පහයි නම් 5 out of 8. නෑ නෑ පහට වැඩියෙන් ගන්න ඕනනේ. මේ ටික ඇති. Okay, other things I am not teaching. Okay, 6 also fine. 6 out of 8. That's about හයෙන්, අටෙන් හයයි. Yes. ඒ වගේ කියන්න ඕන. This is how you have to tell. ඒක මට you have to tell it in English. හරි. Quickly do. I'm going to give you only 3 minutes. Now the time is 8:59. You have, my God, we have been doing this for an hour. Okay. පැයක් ඉවරයිනේ ඉක්මනට ගියා. So I'm going to give you only 2 minutes. Yes. 9:01 වෙද්දි ඉවර කරන්න ඕන. Okay, my students don't like when I tell them to complete something like within that time. මම මෙහෙම ගොඩක් කියනවා ළමයින්ට විනාඩි 2යි විනාඩි 3යි කියලා. එතකොට හරිම ස්ට්‍රෙස්ෆුල් වෙනවා කියලා මට කියනවා වෙලාවකට. Yes, you don't feel it no students. එහෙම දැනෙන්නේ නෑ නේද? It doesn't matter, right, for you? Or you also feel stressed? මම එහෙම කිව්වහම අයියෝ අමාරුයි කියලා හිතෙනවද නෑ නේ? Okay, fine, fine. Okay, my first year still miss ඒක තව තව ටිකක් වැඩි කරන්න එක්ස්ටෙන්ඩ් කරන්න කියලා සමහර වෙලාවට. Okay, fine, fine. You like it. හරි. Yeah. No need to write everything. Anyway, I'm going to send this PDF to the group නේ. ඒ නිසා නිකන් කොලේක rough paper එක ලියන්න එකට මේක දෙකට මේක like that and then we can discuss. Okay, you did it. Wow, good. That's nice. Okay. Yes, others also try. Yes, after completing, yeah, fine. Okay, done, right? Okay. Yes, done and dusted. Okay, so you say sometimes done and dusted, right? කරලා ඉවරයි. That's done and dusted. Okay, හරි. Then we can discuss the answers. නෑ මං තව විනාඩියක් දෙන්නම්. 9:02 වෙනකන් දෙන්නම්. Then that's better, no? Okay. Okay, හරිනේ. 9:02 වෙලාව. නෑ නෑ තාම 9:01. Okay. Yes. Yeah, we'll discuss now. Okay, so now students here, first one, are you hungry? That is the answer. Okay. මෙතන hungry කියන එක අපි දන්නවනේ ඒක feeling එකක්, condition එකක්, තත්ත්වයක්. Then are you hungry? Are you thirsty? Like නම් do you like coffee? ඔයගොල්ලෝ රෙස්ටොරන්ට් එකකට ගිහිල්ලා කාගෙන් හරි අහනවා do you like coffee? Do you like anything? Cappuccino? Or whatever it is. ඊළඟට busy now. Are you busy now? මම කිව්වා now තියනවා නම් ඒ කියන්නේ අපි are you use කරන්න කියන එක. හොඳට බලන්න time reference එක දිහා. ඊළඟට play cricket. Play කියලානේ තියෙන්නේ ing නැහැනේ. නිකම්ම play. ඒ නිසා අපිට මෙතන do use කරන්න පුළුවන්. Do එක්ක ing use කරන්න නෑනේ. Do you play cricket? ආ like ing තිබුණා නම් තමයි අපි දාන්නේ. මෙතන tired. Tired කියලා කියන්නේ condition එකක්. එතකොට are you tired today? Do you නෙවෙයි. ඊළඟට every day කියලා තියෙනවා. හැමදාම කියන්න. හැමදාම සමහර වෙලාවට ඒ වගේ පුරුදු ගැන අපි අහද්දී අනිවාර්යෙන් අනික මෙතන watch කියලා තියෙනවා. එහෙනම් අපි use කරන්න ඕනේ do you කියන එක. Do you watch TV every day? Now, tomorrow, next week ඒවා තිබුණොත් තමයි are you කියන එක use කරන්නේ නේද? මෙතන every day කියන්නේ හැමදාම. ඒ නිසා we have to write do. ඊළඟට ready for the class. Okay, මෙතන ready for the class කියන එක සූදානම්ද කියලා අහන්නේ. Then are you ready for the class? එතන ready කියන්නේත් අර මම කිව්ව condition එක. Okay, ඒක verb එකක් විදිහට ගන්න බැහැ. Ready කියලා කියන්නේ එතන සාමාන්‍යයෙන් අර අපි readyද සූදානම්ද? Are you ready for the class? Okay, then use WhatsApp often. Okay, ඔයගොල්ලෝ මගෙන් ඇහුව එකමයි often කියන්නේ නිතරම use කියලා තියෙන්නේ no ings. Then we have to write do you use WhatsApp often? නිතරම WhatsApp use කරනවද? Okay, that is a very general question, normal question එක. හෙට use කරනවද? දැන් use කරනවද කියලා ඇහුවා නම් ඒක අපි are you කියලා දාන්න පුළුවන්. හැබැයි මෙතන අහන්නේ නිකන් සාමාන්‍ය question එකක් විදිහට do you use WhatsApp often කියලා. Okay, හරි. How many questions you got correct? Oh, wow. 8 out of 8, 7. Okay, very good. Most of you have received nice things. Okay, yeah, very good. That means you understood it. හැබැයි අමතක වේවි, then you have to practice it. Okay, that's something you have to do. Now you know the theory and now you know how to understand the difference. දැන් වෙනස අඳුර ගන්න පුළුවන්. ඒ කියන්නේ දැන් කලින් නම් are you do you කියන එක අර නිකන් ඇහිලා වගේනේ ඔයගොල්ලෝ use කරන්නේ. දැන් දන්නවා do you use කරන්න ඕන මේවත් එක්ක are you use කරනවා feelings එක්ක අපිට දැනෙන දේවල් එක්ක are you happy are you sad වගේ. Okay, so like that you have to remember. හරි, that is done. Okay, අපේ පළවෙනි part එක අපි කරලා ඉවරයි. ආයෙත් go through this and see. Okay, ඊළඟට අපිට කරන්න තියෙන්නේ something you love. Okay, talk about what you love. ඒක හරිම ලේසි, අමාරු නැහැ. අර වගේම තමයි අපිට චුට්ටක් ලියන්න තියෙනවා. ඒ ටික කරාම හරි. Then we can wrap up the lesson. අපිට තව විනාඩි 25යි තියෙන්නේ. Now it's 9:05. හරි. Now we are going to watch a video. චූටි වීඩියෝ එකක් බලන්න යන්නේ රීල් එකක් මං හිතන්නේ. I saved it for you. I don't know whether it's there. Okay, it's there. හරි. Then we can watch it. Are you ready to watch it? Yes, I am ready. Is that so? Or no, I am not ready. ඉස්සෙල්ලා like you need to tell me, have you watched this earlier? මේක කලින් බලලා තියෙනවද? Okay. හම්බෙලා තියෙනවද ඔයගොල්ලන්ට? No, yes. No ද? Okay. Yes, something happened, I think, to my... Okay, I can't see my cursor. Okay, let's focus on this. Something happened quickly. Now I can see only a circle turning. Okay, then we can move on to the other part, students. It's taking some time, I think. Wait, I will stop share and see, but I am not very sure about it. I don't know why it happened. Okay, give me a second. No, something happened. You can hear my voice, right? No, the can't hear the. No, I am here. Yes. Okay. You also just like other students, they quickly asking, Ko, what happened and those things. Okay, no, I'm here. Okay, wait. I think host has been changed. ALS 143, give me the host quickly. Yes, now you are the host. Okay. Yes, quickly give me the host. ALS 143, quickly. Yes, make me as the host. Host is given to you now. Oya තමයි host. Quickly give it to me. Okay. If not, you can just start sharing your screen and start teaching something. Okay, ඉක්මනට මම තමයි host. මට teach කරන්න පුළුවන් ලොකු chance එකක්. Okay, try. හරි, fine. Thank you very much for 143. හරි, then I'm not going to show that video to you students. හැබැයි it's really interesting. Shall we try another time? Okay, කමක් නෑ. We'll take a risk. Normally I like to take risks. Okay, ආයෙ අපි try කරලා බලමු කමක් නෑ. Okay. Yes, I will share the sound. Share sound කරන්න ගිහින් තමයි ප්‍රශ්නය ආවේ. හරි, we'll try. Okay. Now can you see this video, students? පේනව නේද වීඩියෝ එක? Yes or no? පේනව නේද? Can you see the screen? Okay. Yes, හරි. Now I'm going to share the sound. Huh? Okay, so if you can't understand, just go through the text. මේකේ තියෙන subtitles ටික බලන්න, text එක බලන්න. Okay. Yeah, let's listen. You know Tom and Jerry? Yes, the cartoon. Yeah, Jerry is here in my room. I'm sorry? Jerry is here in my room. You have a mouse in the room. Yeah. Please, come here and when you come here, bring Tom with you. But we don't have Tom in the hotel. Okay, come please. Okay, thank you. Thank you. Good evening, guest services. How can I help you? Hello. Yes, sir. Excuse me, actually my English is not good. Okay. But you know Tom and Jerry? Yes, the cartoon. Yeah, Jerry is here in my room. I'm sorry? Jerry is here in my room. You have a mouse in the room. Yeah. Please come here and when you come here, bring Tom with you. We don't have Tom in the hotel. Okay, come please. Okay. Thank you. Thank you. Okay, what do you feel about it? What do you feel about it? What's your idea about it? Okay, it's nice, no? Yes, Jerry, but the thing is, everyone knows Tom and Jerry, so then that's a good point, right? Okay, well done. Yeah, students. So today I thought to teach you some parts, and actually that's about people. Okay, so there are some words that we can use to introduce people. Okay, අපි මිනිස්සු ගැන කතා කරද්දී අපිට වචන ටිකක් use කරන්න පුළුවන්. මම ඒක ඉස්සෙල්ලා කියලා දෙන්නම්. Okay, after that we'll move on to the other lesson. Since you are not so tired, we'll move on to that. Okay, so then there are some people in the society, we call them as bossy. සමහර අයට අපි කියනවා bossy people ලා කියලා. Okay, I will write it in the whiteboard. Okay, so what do you mean by bossy in spoken English? අපි මේවා ගොඩක් use කරන spoken English වලට අපි bossy කියන්නේ කාටද? Any idea? ඔයගොල්ලෝ කිව්වොත් එහෙම අපෝ එයා bossy කියලා. What do you mean by that? Okay, bossy people. Yeah. ගොඩක් මේ වගේ වචන තියෙනවා. Some people are bossy. Okay. Yes, any idea? And some people are very picky. ඔයගොල්ලොත් එහෙමද දන්නේ නැහැ. Picky ද දන්නේ නැහැ. Okay, if you say අපෝ ඔයා හරිම picky, what do you mean by that? These are the words we use normally, no, in spoken English. අද මේ වචන ටික මතක තියාගන්න ඕන. Bossy people ඉන්නවා, picky ඉන්නවා, තව කවුද ඉන්නේ? Yes. Yes. ඔයගොල්ලෝ අහලා තියෙන ඒවා. Yes. අපි නම් අහලා නෑ. අපි හොඳටම A levels වලට වැඩ කරා. ඔය වචන ඇහුවේ නැද්ද? Okay. Yes, සමහර people are fussy. Okay. Fussy people කියලා ඉන්නවා. ඊළඟට සමහර අය what do we call? Yes, any answer? Moody. Moody people ඉන්නවා. Okay, අදට අපි මේ වචන හතර මතක තියාගමු. Okay, bossy, picky, fussy, moody. Okay, just read it one time. Okay. Yes, you have to read it alone. Okay, හරි. Now I will explain. Bossy means that's about there are some people, they always try to control others. අනිත් අයව control කරන්න හදන්නේ හැම වෙලේම. ඒගොල්ලන්ට අපි කියනවා in spoken English bossy කියලා. Okay, you are very bossy. Okay, you are very bossy means you try to control others and you think what you are doing is correct. ඒ කියන්නේ ඔයා හිතන විදිය හරි අනිත් අය හිතන විදිය නෙවෙයි. මම හිතන විදිය තමයි හරි. That means bossy. Okay, she is bossy and she doesn't listen to others' ideas. ඒ අනිත් අයගේ ideas අහන්න කැමති නෑ. We call those people as bossy. Picky කියන්නේ that's about like very difficult to please. ඒ කියන්නේ එයාලව සතුටු කරන්න අමාරුයි. We like it's very difficult to make them happy. Okay, ඒ කියන්නේ මොනවා හරි දීලවත් ඊළඟට ඒගොල්ලෝ satisfy වෙන්නේ නෑ හැම වෙලේම. ඒගොල්ලෝ හිතන්නේ නෑ ඒක හොඳයි කියලා. They are very picky, difficult to make them happy. Okay, then you also like that sometimes. So, he is picky about food. Okay, ඔයගොල්ලෝ foods ගැන තමයි ඒ විදිහටනේ. He is picky about food. ඒ කියන්නේ food ගද්දි හැම වෙලේම තෝරලා ගන්න එකට. අපි කියනවා picky කියලා. Okay, ඇඳුම් ගන්න ගියත් you are very picky. That means it's so difficult to make you happy, right? Shoes or whatever it is. Then we call she is a very picky person or he is a very picky person කියන්නේ. ඒ කියන්නේ හරියට select කරනවා මේක හොඳ නෑ අරක හොඳයි like that. Okay. ඊළඟට fussy ඉන්නවා. Fussy කියන්නේ that's about they are worrying too much about small things. ඒ කියන්නේ පොඩි දේවල් වලට worrying too much. Okay, so they don't understand jokes. ඒ වගේ jokes තේරෙන්නේ නැහැ. ඊළඟට සමහර වෙලාවට ඉක්මනට තරහ ගන්නවා. Okay, තරහ වෙනවා. So they are fussy people. If you say he is very fussy, that means like ඉක්මනට තරහ ගන්නවා. ඊළඟට පොඩි දෙයටත් දුක හිතිලා ඉන්නවා. So fussy. Okay, then moody. Moody people means that's about they have sudden mood changes. Sudden කියන්නේ ඉක්මනට mood එක change වෙනවා. Lot of mood changes there. So sometimes very happy and like that, but after some time very like upset and sad and like that. So they are moody people. Okay, so just remember these four words to describe people today. So bossy, picky, fussy, moody. Okay, so ඔයගොල්ලෝ කැමතිම නැති මෙතනින් කාටද? Bossy people ලටද, picky people ලටද, fussy people ලටද, moody people ලටද? Yes, what kind of people you don't like most? Fussy. Okay, is that so? Bossy. Ah, okay. Most of you saying you don't like bossy people. Moody. Moody thing, everything belongs to me. මං ඒ ඔය හැම එකමද? Bossy, picky, fussy, moody ඔක්කොම තියනවාද? Okay. Seriously. Okay. Yes, doesn't matter. ඉතින් they are the character, they are features නේද? ගොඩක් වෙලාවට. මම කැමති නැත්තේ fussy. Okay. Fussy අයට. Worrying too much. Okay, that's about අර easily annoyed, ඉක්මනට තරහ අරගෙන worry වෙලා. I don't like fussy people. Okay. Yes, bossy නම් anyway can manage. Picky also okay. Moody also somewhat okay, but I don't like fussy. Okay, fine, fine. Bossy and fussy, no? Okay, very good. So these are the like simple words you can use when you are describing people. Okay, මේවත් මතක තියාගන්න ඕන spoken English වලට. මොකද you can use Sinhala in the අර සිංහල සෙන්ටෙන්ස් එක වුණත් ඉංග්‍රීසි මැදට දාලා you can discuss it නේද? ඒක පොඩිවට අපිට යූස් කරගෙන යන්න පුළුවන් ප්‍රැක්ටිස් වෙන්න. ඔයා බොසි, ඔයා පිකි, එයා ෆසි, එයා හරිම මූඩි ළමයෙක්. ඒ වගේ we can tell, no? Okay, but it's better if you can tell she is a moody girl, he is a picky boy. ඒ වගේ. But try your best to use the words in the middle. Okay, remember these four words. Okay, I think you understood it. So I'm moving on to the other part. Okay. Yes, fussy, no? Okay. I don't know about myself. Moody ද දන්නෙත් නෑ. I don't know about it. Okay, fine. ඊළඟට now since it's the time is okay, 9:18, we'll move on to the dialogue. Okay, so dialogue is about catching up after class. Catching up after class means class එකෙන් පස්සේ හම්බ වෙනවා කියන meeting කියන්න. Catching up කියන්නේ අල්ලගන්නව නෙවෙයි එතන meet වෙනවා කියන අදහස හම්බ වෙනවා. I want to catch up you after class කිව්වොත් මට class එකෙන් පස්සේ ඔයාව හම්බෙන්න ඕන. I want to catch up you after class. Okay, catch up කියලා කියන්නේ it's a phrasal verb. අපි මං ඊයේත් කියලා දුන්නා වගේ. So here catching up after class තමයි අපේ dialogue එක. So now I need two students to do this. කවුද කරන්න කැමති? Yes. One person enough. I can't do Linda and Frank's roles නේ. I want Linda or Frank. කාටද පුළුවන් Linda වෙන්න? Any person? Yes. Linda වෙන්න කැමතිද කවුරු හරි? Okay, හරි. Then we have Linda, Frank, Frank මම එහෙනම්. Okay, fine. හරි. Linda start. Linda start. Yes. Linda, we are listening to you. Linda, quickly. Hey, how did your physics exam go? Not bad, thanks. I'm just glad it's over. How about you? How did your presentations go? Oh, it went really well. Thanks for helping me with it. No problem. So, do you feel like studying tomorrow for our maths exam? Yeah, sure. Come over around 10 after breakfast. All right, I'll bring my notes. Okay, Linda, that's so nice. Okay, Linda is really good. Huh? Linda is just like Linda. Okay, fine. Very good. Yeah, students. So, you have to read this alone. After the class, please read this alone. තනියෙන් කියවන්න ඕන හැමෝම. මම ටීච් කරන්න යන්නේ ඔයගොල්ලන්ට පොඩි පාර්ට් එකක්. ඒක තමයි කොහොමද අපි. මේ highlight කරලා තියෙන words use කරන්න කියන එක කාත් එක්ක හරි කතා කරද්දී. Okay. ඉස්සෙල්ලාම සිංහල meaning එක කියන්නම්. That's about this is very informal. ඒ කියන්නේ informal කියන්නේ අපි අර formal තියෙනවනේ, අපි මෙතන යාළුවෝ දෙන්නෙක් කතා කරන්නේ Linda and Frank. ඒ කියන්නේ ඒක informal. ඒක ගොඩක් official, professional නැහැ. පොඩි conversation එකක්, පොඩි dialogue එකක්. We call them as small talk. අපි ඒවට කියන්නේ small talks කියලා. ඒ වගේ එකක් තමයි මෙතන තියෙන්නේ. Okay. Hey, how did your physics exam go? ඔයාගේ physics exam එක කොහොමද? Okay. Not bad, thanks. අවුල්ම නැහැ. Okay, so not bad in the sense ඒ කියන්නේ අවුලක්ම නෑ, right? I am just glad it's over. ඔයගොල්ලොත් මේකනේ කියන්නේ, මං ඔයගොල්ලන්ගෙන් ඇහුවොත් how was the exam කියලා ඔයගොල්ලෝ කියාවි අම්මෝ I am just glad it's over. In Sinhala we say ඉවර වුණ එක හොඳයි. ඒ කියන්නේ ඉවර වුණාම අර පොඩි සතුටක් එන්නේ. අන්න ඒක තියෙනවා. That's it, no? Okay, I'm just glad it's over. ඒක ඉවර වුණානේ, ඒක හොඳයි. That's it. Okay, oh, I'm just happy it's over. මට සතුට ඉවර වුණ එක ගැන. Okay, ඊළඟට how about you? Presentation go, that's about presentation එක කොහොමද? It went really well. ඒක හොඳයි. Thanks for helping me with it. No problem. So, do you feel like studying tomorrow for our maths exam? This is what I am going to teach you. Okay. How to use do you feel like? කොහොමද අපි do you feel like කියන එක use කරන්නේ කියන එක. ඊළඟට come over around 10. එතන come over around කියලා කියන්නේ ඒක අපිට මේ විදිහට use කරන්න පුළුවන් students. හිතන්න මම කිව්වොත් come 7 sharp. Okay, come 7 sharp කිව්වොත් එහෙම හරියටම 7ට එන්න. Sharp නේ, sharp කියන්නේ හරියටම 7 වෙද්දි එන්න. Come 7 sharp. Okay, හැබැයි මම කිව්වොත් come at 7. Okay, come at 7 PM කියලා. ඒ කියන්නේත් 7ට එන්න කියලා. හැබැයි අර තරම් ස්ට්‍රික්ට් නැහැ. Come at 7 7ට එන්න. හැබැයි කිව්වොත් එහෙම come at 7 sharp කියලා. ඒ කියන්නේ 7 වෙද්දිම එන්න ඕන. Okay, that's it. Very strict. ඒ වෙලාවටම එන්න කියලා. ඊළඟට අපිට තව කියන්න පුළුවන් come at around 7. Okay, come at around 7 කිව්වොත් 7ට වගේ එන්න. ඒ කියන්නේ 6:55ට, 7:05ට ඒ අතර කාලෙක එන්න කියන එක. Okay, come at around 7 කියන්නේ ඒකට. Around 7 කියන්නේ 7ට වගේ කියන අදහස. Okay, හැබැයි අපිට ඒක come over around කියන්නේත් ඒ වගේම තමයි. Come over around 7 කිව්වොත් එහෙම ඒකෙත් කියන්නේ 7ට වගේ එන්න කියන එක. Okay, හැබැයි come by 7 කිව්වොත් 7 වෙද්දි. Okay, come by 7 in Sinhala means 7 වෙද්දි එන්න. ඔයගොල්ලෝ හෙට ට්‍රිප් එකක් යනවා. ඔයගොල්ලෝ කාට හරි කියනවා come by 7. That means 7 වෙද්දි එන්න. Okay, come at 7 sharp කියන්නේ හරියටම 7 වෙද්දි එන්න. Come at 7 අර වගේමයි 7ට එන්න. Come at around 7 කියන්නේ පරක්කු වුණාට එච්චර අවුලක් නෑ. Like come at around early හරි පරක්කු වෙලා හරි like ගොඩක් පරක්කු නෙවෙයි. That's about 6:55 7:05 ඒ අතර කාලෙක. Come over around කියන්නේත් මේකම තමයි, දෙකම සමානයි. Come at around, come over around කියන එක. Okay. හැබැයි මම ඔයගොල්ලන්ට කිව්වොත් students join in time කියලා. Okay. ඒක අපි ගොඩක් අය use කරනවා come on time, come in time කියලා. දෙකම හරි. Come on time කියන්නේ වෙලාවට එන්න කියලා. Come in time කියන්නේ වෙලාවට කලින් එන්න කියලා. Okay, if I tell you students you have presentations tomorrow, හෙට presentation එක තියෙනවා, then you have to come in time. ඒ කියන්නේ presentation එකට කලින් එන්න කියලා. Presentation 10ට නම් 9:45ට එන්න කියලා. Come in time. On time කියන්නේ හරියටම 10ට එන්න. That is the difference. Okay, just remember, in time වැරදි නැහැ. Some people think in time වැරදි කියලා. No, if you say come in time, that means කලින් එන්න. Okay, come on time වෙලාවට එන්න. Okay, so another thing is this. We have here Linda saying, come over around 10 after breakfast. ඒ කියන්නේ 10ට වගේ එන්න. හැබැයි හරියටම 10ට නෙවෙයි, sharp නෙවෙයි, 10ට වගේ එන්න. Okay, all right, I'll bring my notes. මම notes ටික අරගෙන එන්නම්. Okay, I'll bring my notes means notes ටික අරගෙන එන්න. That's the idea. Hope you understood about the time reference there. තේරුණා නේද time එක කියන විදිහ? Or do you have any doubt about it? ප්‍රශ්න තියෙනවද? About at sharp, at around, come over around, come by, come on time, in time, nothing, right? තේරුණා නේද? Okay. Yes, very good. Then This is the last part for today's lesson. අද අපි කරන අවසානම part එක. We'll learn that as well, then you can practice it. Fine. Then today I feel like doing nothing. අද මට හිතෙනවා මොකුත් කරන්නේ නැහැ වගේ. I feel like doing nothing කියන්නේ මට මොකුත් කරන්න හිතෙන්නේ නැහැ. I feel like doing nothing. Okay, එහෙම දවස් තියෙනවානේ. So we have some days that we feel like doing nothing. මොකුත් කරන්න හිතෙන්නේ නැහැ. We just want to like එහෙමත් නෑ. I also have some days like that. Okay. So we all are humans නේ. ඉතින් එතකොට we have those days, right? අපි කොහොමද ඒක යූස් කරන්නේ? මෙතන අද අපි do you නේ ඉගෙන ගත්තේ. එතකොට අපිට යූස් කරන්න පුළුවන් දැන් do you feel like කියන අදහස. අපි ඒක ස්පෝකන් ඉංග්‍රීසි වල යූස් කරන්නේ ගොඩක් වෙලාවට ඔයගොල්ලන්ට අනිත් කෙනාගෙන් ප්‍රශ්නයක් අහද්දී, ඒ කියන්නේ හිතන්න ඔයගොල්ලන්ට මගෙන් අහන්න ඕන, do you feel like going out for dinner tonight? අද රෑට ඩිනර් එකට යන්න කැමතිද? Okay. ඒ වගේ වෙලාවට අපිට අහන්න පුළුවන් එහෙම අදහසක් තියෙනවද කියලා. ඔයාට අදහසක් තියෙනවද අද රෑ ඩිනර් එකට යන්න? Okay, එහෙම අහන්නේ අපි ඉංග්‍රීසි වලින්. Do you feel like going out for dinner tonight? එතන අපි අනිවාර්යෙන්ම do you feel like use කරාට පස්සේ ing තමයි use කරන්න ඕනේ. That is necessary. හරියට මේ අපේ කවුද? මෙයා අහනවා වගේ I feel like doing nothing. ඒ වගේ feel like use කරොත් after that we have to use ing. Okay. We can tell not really. නෑ යන්න කැමති නෑ. Do you feel like watching a movie? Movie එකක් බලන්න mood එකකද ඉන්නේ? ඒ වගේ නේද? Do you feel like watching a movie? Sure, let's watch a comedy. Okay, so if you ask, do you feel like watching a movie? The Sinhala meaning is ඔයා ඉන්නේ මූවි එකක් බලන මූඩ් එකකද නැත්නම් ඒකට කැමතිද කියලා තමයි අහන්නේ. Do you like to watch a movie කියලා ඇහුවත් කමක් නැහැ. හැබැයි මේක ටිකක් වෙනස්. Do you feel like watching a movie? Okay. ඊළඟට do you feel like having a snack? මොකක් හරි ස්නැක් එකක් තිබුණොත් හොඳයි වගේ හිතෙනවද? Do you feel like having a snack? ඒ විදිහට තමයි අපි අහන්න ඕන. Okay, මට ඔයගොල්ලන්ගෙන් අහන්න පුළුවන්. Do you feel like <laughs> leaving the class? <laughs> Okay, I can ask you, students, do you feel like leaving the class? Okay, දැන් ටිකක් හිතෙනවද do you feel like leaving the class? Class එකෙන් leave වෙන්න ඕනේ කියලා. Okay, if not you can ask, do you feel like eating a kottu today? Okay, do you feel like eating a pizza today? Okay, yes, ඒ කියන්නේ අද පීසා එකක් කන්න වගේ අදහසක් තියෙනවද? Do you feel like eating a pizza today? Okay, so that's how you have to ask about it. Okay, ඒ කියන්නේ අර ඒ වගේ මූඩ් එකකද ඉන්නේ කියන එක තමයි අපි අහන්නේ. Do you like කියන එකම නෙවෙයි. ඒ කියන්නේ do you like pizza කියලා අහද්දී ඒක අර පොඩි සාමාන්‍යයෙන් අහන එකක් නේ. හැබැයි මෙතන අපි අර දැන් අහන එක විදිහට ඒක අහන්න පුළුවන්. Do you feel like eating a pizza today? Do you feel like leaving the class now? ඒ වගේ අහන්න පුළුවන්. මොකද අපි do you feel like එක දිගටම ගන්න නිසා ඊට පස්සේ ing use කරන්න. ඒක ලේසි අමාරු නැහැ. හිතන්න අද නිවාඩු ඔයගොල්ලෝ අහනවා මගෙන්, do you feel like going to beach today? Okay, so do you feel like going to beach today? අද beach එකට යමුද? Okay, or do you feel like studying maths today? අද maths ඉගෙන ගමුද? Okay, or do you feel like, yes, studying something today? Okay, or whatever you like. Yeah, so then you can use. හැබැයි මතකම තියාගන්න ඕන එක use ing after that. Do you feel like go to beach කියන්න එපා. That is wrong. Do you feel like going to beach today? Okay, that's how you have to use it. Come over, I told you. ඒ කියන්නේ do you want to come over this evening? ඒ කියන්නේ, used when asking someone to visit your home. Okay, ඒ කියන්නේ come over this evening. අද මේ හවසට එන්න පුළුවන්ද? ගෙදර එන්න පුළුවන්ද කියන අදහස. Do you want to come over? You should come over for dinner sometime. Come over කියන්නේ එන්න කියන අදහස. Okay, that's it. හරි. You have to ask a question using do you feel like quickly. Now it's 9:29. We have only 1 minute. Quickly ask a question using do you feel like? Yes. Okay. Do you feel like teaching more? ඒක නම් අහලා තියෙන්නේ හොඳ දෙයකට නෙවෙයි. <laughs> Okay. <laughs> That means you can't stay anymore, නේ? That's the idea, no? Okay, yes, that is correct. Do you feel like teaching more? තව තව උගන්වන්න ඕනි කියලා ඔයාට හිතෙනවද? Okay, නෑ නෑ, I don't feel. Do you feel like studying more? Very good. Do you feel like studying more? තව study කරන්න ඕනි කියලා හිතෙනවද? Okay, yes. Do you feel like chatting with me more? Very good. Okay, do you feel like chatting with me more? මාත් එක්ක තව chat කරන්න ඕනි කියලා හිතෙනවද? Do you feel like having a snack now? Do you feel like marrying quickly? Okay. Do you feel like marrying quickly? Yes, no? Okay. Do you feel like having your dinner? Uh-huh. Do you feel like drinking some water? Very good. Okay, වතුර ටිකක් බොන්න හිතෙනවද? Do you feel like going to bed? Very good. Do you feel like going to bed? Do you feel like going to bed quickly? Do you feel like watching a movie? Very good. Okay. Do you feel like asking questions more? Yes, very nice. Do you feel like having a cup of tea? Wow. Okay. Do you feel like eating an ice cream? Okay, eating, huh? ing is there නේ. Do you feel like ඇහුව ගමන් ing එන්න ඕන. Okay. Yes. Do you feel like applying to university? Yes. University apply කරන්න කියලා හිතෙනවද? Okay. Yes. Do you feel like doing second shy? Okay, correct. Okay. Do you feel like eating more? Do you feel like eating what? What is that? Okay. Okay, good. Nice. හරි. Now, ඔයගොල්ලෝ you are sending me answers. That means you understood. Do you feel like looking at a friend? Uh-huh. Do you feel like sleeping now? No. Normally, I sleep at around 12 or 1. Okay, so normally that's my sleeping schedule. Okay, because with the works. Do you feel like applying for a job? Very good. Do you feel like applying for a job? Job එකකට apply කරන්න වගේ හිතෙනවද ඔයාට? Okay, very nice. Okay, yes. Do you feel like sleeping early? කලින් නිදා ගන්න හිතෙනවද? Good. Do you feel like listening to a song? Okay, yes. Do you feel like doing class one, going class one more? Okay, yeah, very good. Okay, fine students. That's how you have to use do you feel like. Do you විතරක් නෙවෙයි. ඒ ඔක්කොම එකට එන්න ඕන. Do you feel like කියන එක. We have to take it as one. ඊට පස්සේ we are using ing. Okay, හරි. Very nice. Okay, you understood it, right? Then we can do the class tomorrow, the other part. Tomorrow, when you come tomorrow, so you have to go through what we have completed. ඒ කියන්නේ, recap කරොත් එහෙම මම recap කියන්නේ අපි නැවත මතක් කරනවට. Okay, ඒ කියන්නේ අපි recap එකක් කියන්නේ, ඒ කියන්නේ සාමාන්‍යයෙන් summary එකක් විදිහට කියනවට in English we call it as recap කියලා. Okay, ඔයගොල්ලෝ revision කරන්නේ. Yes, revision වගේම අපිට recap කරන්න පුළුවන්. Okay, මම මේ recap කරනවා කියන්නේ short summary එකක් පොඩිවට කරපු දේ මොකද්ද කියන එක කියනවා. ඔයගොල්ලෝ දැන් story එකක් කියනවා මට, මම කියනවා please, recap කියලා. ඒ කියන්නේ, summary එකක් විදිහට කියනවා. So this is a quick recap. Quick recap එකක් කියන්නේ ඉක්මනටම කරපු දේ මොකද්ද කියලා කියන එකට. It's a quick recap. Okay, so this is what we have done today as a quick recap. Okay, recap එකක් විදිහට. Warm up task එක කරා. ඊට පස්සේ we understood the difference between do you and are you. දැන් ඔයගොල්ලෝ ඒක දන්නවා කොහොමද අපි do you are you use කරන්නේ කියලා. Action එක නම් කොහොමද do you එක්ක අපි ing use කරන්නේ නැහැ කියන එක දන්නවා. Are you එක්ක අපි ing use කරනවා. හැබැයි now, future ඒ වගේ time එකක් තියෙන්න ඕන are you use කරනවා නම්. Okay, පස්සේ වෙන දෙයක් ගැන ඉස්සරහට. Okay, ඊළඟට මේ ටික ඔයගොල්ලෝ කරා. This is done. ඊට පස්සේ we miss this part. ඒක අපි හෙට කරමු. That's totally fine. Then we practice the dialogue catching up after class. And you got to know some words about people. නේද? Picky, moody, fussy. What is the other one? Bossy. Yes, very good. You can remember. Okay. And then, yeah, do you feel like we did and come over we taught. හරි. That's all about it. Then, this is for you to practice. Okay, මේක තනියෙන් practice කරලා බලන්න. Then you can try. මම එකක් ලියන්නම්. Suggest going to the park on Sunday. Sunday park එකට යමුද කියලා අහන්න ඕන. Then you can ask. අරකම use කරන්න. Do you feel like going to park on Sunday? Okay, that's how you have to write. Do you feel like going to park on Sunday? Okay, so that's how you have to ask it. Okay, then other things you have to try.. Okay, board game එකක් කරමුද? Chess වගේ දෙයක්. Do you feel like playing a board game or playing chess? ඒ වගේ write it. Then we can discuss it next day. හරි නේද? Yeah. You understood everything? Is it better than you expected or worse than you expected? Okay. Yes. Are you serious? Are you seriously නෙවෙයි. Are you serious? ඔයා serious ද කියලා අහන්නේ are you serious? Do you serious නෙවෙයි. Condition එක අහන්නේ එතකොට are you serious? Okay. නෑ, are you serious is the correct one. Okay. Do you feel like singing a song? Okay. අනේ I can't sing song නේ. Okay. මට නම් සින්දු කියන්නම බැහැ. I'm not talented in singing songs. Okay. Yes. But people think I can sing songs. I don't know why. ඒ වුණාට කට්ටිය හිතන්නේ මට හොඳට සින්දු කියන්න පුළුවන් කියලා. මට බැහැ චුට්ටක්වත්. Okay. Fine. Yeah. That's all about it, no? හරි නේද? Okay, so now any other doubts? වෙන ප්‍රශ්න තියනවද? Better than expected or like hmm? කොහොමද ඉංග්‍රීසි වලින් එක දිගට වචන අමතක වෙන්නේ නැතුව එක දිගට කතා කරන්නේ? ඒකට ප්‍රැක්ටිස් එක ඕන ටිකක්. අපි මෙහෙම දිගටම කරගෙන ගියාම ඔයගොල්ලන්ට ඒක ප්‍රැක්ටිස් වේවි. මොකද අර එක දිගට ඉන්න ඕනේ. ඒකයි මම දවස් දෙකක් ක්ලාස් එක කරලා මෙහෙම ක්ලාස් එක කරලා ඔයගොල්ලන්ට මිස් දර්ශි එක්ක ප්‍රැක්ටිස් කරන්න දාලා තියෙන්නේ ඒ නිසා ස්මෝල් ගෲප්ස් විදිහට. එතකොට මාස 3ක්ම එක දිගට ඔයගොල්ලෝ කතා කරනවා. ඔයගොල්ලෝ රෙකෝඩින්ග්ස් එවනවා ඒ වගේ කරනවානේ. ඒ නිසා මං හිතන්නේ පුළුවන් වේවි. ඔයගොල්ලොත් ටික ටික try කරන්න. මම හෙටත් තව ටිප්ස් ටිකක් කියලා දෙන්නම්. Okay? So then you will be able to do that for sure. Okay? So just try. හැම වෙලේම අපි try කරමු. And then we can do it for sure. අද lesson එක තේරුණා නේද? Okay. Yes. Everyone understood it in a good way නේ? Okay. අමාරු නෑ නැහැ නේද තේරුම් ගන්න? No, right? Okay. If I ask you to send me a comment about the class today, what you can tell? Okay, in Sinhala also fine. Tell me two words about the class today. Or like any emoji represent your mood about the class today. Okay. කියන්න බැරි නම් emoji එකකින් class එක කොහොමද කියන එක. Okay. Good. හා then I can understand. නැත්තම් මං දන්නේ නෑනේ ඔයගොල්ලන්ට තේරුණ විදිය කොහොමද කියලා. Okay. Ah, you understood everything. Ah, you got new words also. Okay. Yes. Understood කියන්නේ මට තේරුණා හොඳට. Okay. Yes, you understand it well. Okay. හරි. Then is it? Yeah. Then fine. Okay. හරි. ඔයගොල්ලෝ ඉතින් යුනිවර්සිටි යන ඉන්න ස්ටුඩන්ට්ස්ලානේ නේද? ඒ නිසා අපි හොඳටම try කරලා English හදාගමු. Then you can do the things very well when it comes to university. Okay, එතකොට ඔයගොල්ලන්ට හොඳට ඉංග්‍රීසි කතා කරලා ප්‍රසන්ටේෂන් කරලා one day you come to see me as well. එහෙම ළමයි දෙතුන් දෙනෙක් ආවා මගේ යුනිවර්සිටි එකට. ඒගොල්ලෝ රුහුණු යුනිවර්සිටි එකට තමයි සිලෙක්ට් වෙලා තිබුණේ. හැබැයි ආවා ඒගොල්ලෝ යුනිවර්සිටි එකට දවසක් මාව වෙන වැඩකටත් එක්ක ඇවිල්ලා මාව බලන්නත් ආවා. Then yeah, then I felt very happy ඉතින්. මම ඔයගොල්ලොත් ඒ වගේ කවදා හරි යුනිවර්සිටි එකට ඒවි කියලා බලන් ඉන්නවා. Okay හරි. Yes. Yeah. So like Ruhunu engineering ඒගොල්ලෝ. Yes. Yeah. Yes, because I have my student Ruhunu නෑනේ මම. ඒගොල්ලෝ ආව දවස. Okay, fine. Yes. Seriously? Okay, so nice. හරි නේද? Then we will meet tomorrow. Okay, bye everyone. Good night. Stay safe. Yes, presentation එක දැන් send කරාවි. It will be sent to the group. Bye. Good night. Stay safe. Okay, thank you very much everyone. Bye. Good night. Stay safe.